Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Añí tuáñrar bái Cáh Husén. Aijja arekkán risála loiyóre añí tuáñrar muúntu aiccí. E risálagan óilde ki, Amerikar raís Obama Bormar mazé zaiyé, toi añárar koumor babote ki hoiyé yían. Bout dinor íba zaibo zaibo gorédde, toi bout duniyar maincé maitté. Ki hoiyé dé ki, Obama, tui zodi Bormat zos, Rohingya koumolla hámaha matis, en hoiyóre. Toi aijja dahá giyé dé ekkán kúcir hóbor óilde ki, íbaye Rohingya koumoré no foóñra, toi manúic íba zaiyóre añárar koumor babote hotá hoiyé. Hotá hoiyé dé éçe bútore hokkán nukta loiyóre Bormar koumoré hotá hoiyé. Éçe bútore ekkán nukta hás gorí añárar Rohingya koumor babote hoiyé. Yían ki, añí tuáñrar muúntu hoitó saidde. Íte taban foila cúrut kissú demokresir babote hotá hoiyé, kissú azadir babote hotá hoiyé, kissú zulumkur raís accíl dé age, ínor babote hotá hoiyé, yá baade accíl dé ki añárar Rohingya koumor babote. Añárar Rohingya koumor babote hotá ki hoiyé hoitó sailé, foila cúrut cúru goijjé dé ki, ekkán decór mazé decór mustakbol lagilé, decór cánti lagilé, dec yíanor mazé zeduggún koum asé, bekkún uggúa koum loi ar uggúa koum miliyóre táka foribó. Zenne reconciliation hoó, ar sulh hoó, sulh gorí táka foribó. Ar bout dinot de, yíantu hoó dinot de, Rohingya koumor uore Rakhainor mazé bout dhilla zulum ódde fúna giyé, macakil óiye dé fúna giyé. Añí Bormar governmentoré ekkán tolob gorídde ki, e ziín nainsáfi óiye ar ze nainsáfi goijjé, ítararé insáfor mazé aníyoré Rohingya koum íbaré insáf do. Ítararé duniyabi zenne musáada foóñsito sár, ín gólto do. Ar ítararé citizenship do, yáni jinsiya do. Toi kiyólla hoitó sár hoilé, ze zagar mazé violence óiye, yáni zulum óiye, masum maincór uore, íballa honó uzur nái. Ze zulum goijjé, ítalla honó maf nái, en hoitó sár dó. Hóde Rohingya manúic íno añár dóilla dé tor dóilla manúic. Ítara yó insán. Toi ítarattú hók asé duniyar mazé tákibar. Toi ítara zulum goríbar honó mani nái, yíanor bisar hámaha gorá foribó, yíanolla hámaha ítarar hók diya foribó. Sulh goitté thaim laibó, mumkin age fisé hámaha sulh óibo, sirf miliyóre táka foribó dé. Añárattún uggúa koum loire ar uggúa koum loi. Aijja mesal só, añí ekkán endilla decóttu aiccí dé, ze decór mazé hoto dhilla koum ókkol asé, Musolman, Hindu, Yuhudi, Buddhist, Ladin, endilla hoto dhilla koumor, hoto dhilla rongor, hoto dhilla cókolor manúic ókkol asé, añí endilla decóttu aiccí dé. Añárar dec Amerikar mazé fottí bosór hoto immigrant, muhajir ókkol ó, añára ítarare mana nogorí. Bolke añára ítarare gólai, ítarare keéngori estemal, yáni decór torokkilla gorí faijjum de yían sai. Mesal, ze Amerikar mazé añár tuáñra añár gar rong só, añár gar rong hala, añáre añár gar rong loire forók nogoré, añár cókol loire forók nogoré. Mesal, Amerika aijja ekkán azam doula duniyar mazé. Yían kiyólla, ítara duniyar hár koumoré gosí loiyé dé tolla, hár koumoré sulh goijjé dé tolla, duniyar bout dhilla manúic ókkoloré decór mazé aníyoré, ítara cíkka diyé, sakafa ókkol tabadul goijjé, ziyánor zoriya añárar dec aijja azam doula. Aijja añí uggúa azam doular raís hísabe tuáñrar muúntu tíyaiyóre hoóidde ki, yáni, ekkán misal só, añí uggúa hala uggúa manúic ódde, añáre forók nogoré ítara. Aijja forók nogoré tolla dec yían monsuriya nái de tolla dec yían azam doula boinné dé. Toi tuáñralla ekkán yían dors. Tuáñra yó zeduggún koum ókkol asé, ínoré cúndor gorí lo, toi decór torokkilla bafo. Zeduggún koum ókkol, sakafa ókkol asé, ezzon ar ezzonor sakafa ókkol cíko, cíkiyoré decór torokkilla bafo. Toi zettók duniyar mazé, ki hoó, eto dhilla koum ókkol asé, Amerikar mazé eto dhilla koum ókkol asé, añárar Amerika hon aijja endilla duror mazé torokki dé no, fottí koum ínor át asé añárar dec koum torokki óibar. Toi tuáñra yó jiníc yían dóro. Ze dhilla koum ókkol asé, ítarare tuáñra golo, ítarare jinsiya do, ítarare fonná cíko, ítarare tuáñra hukuk do. Toi dekíba de ki aste aste tuáñrar dec torokkir ikká zaibói, aste aste koum torokki ói zaibói. Toi hás gorí añárar, añí hoóidde báiyain tuáñrare, añárar koumolla risala yían diyé de hás gorí. Yar babote aró takriban, ki hoó, azadir babote hoiyé, hotá hoiyé, Aung San Suu Kyi'r babote hotá hoiyé, Toi manúic hodin ki hoó fuaindóre military ma ham gorá fade inor hotá hoiyé. Toi aró bout kissú hokkán sairgán fañsgán hotá hoiyé, ér bútore ekkán aham jinis añáttu bicí gom laiggé, bicí kúci laiggé, alhamdulillah. Ziyán añárar koumolla hás gorí hoiyé yían. Toi báiyain, e risalagan itarálla zará añárar maa baf boinain zará góror mazé asé, itarattu ekkán sual uiththíl de, Amerikar reis Bormar mazé zaiyóre añárar koumor babote ki hoiyé, e itarálla yían, zará hoi no fare itará. Toi yían bicí bála hóbor, alhamdulillah, bekkúne dua goijjó. Añárar koumor honókkán sáhal ói zaibólla, ekkán honókkán rasta neelibólla. Acá gorí Obamaye ze jinisgín hotá hoiyé ín Bormar koume fúnibo, ar itarar dilottú ekkána gorí zenná noforot añárálla asé, íba ekkána gorí homibó, incállah, biiznillah, zenná zoriya añára cúndor gorí añárar koumgínoré tái faribó, jinsiya faibó, hukuk faibó, ham faibó, fonná faibó, rizik faibó. Incállah. Bekkúnor age to Allah, lekin añára bekkúne dua gorí, incállah, añárar honókkán hál ói raiyók. Te yían kúcir hóbor, yíanolla bóli añí báffi de ki, añárar báiyainde hoódde ki, ei risalagan añárar koumoré zanai, en hoiyóre aiccí de añí. Ar cúkuriya tuáñra thaim di fúinno de yíanolla, bicí bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.